Madam Gazelle, what will the future be like? What do you think it will be like? I think in the future I will live on the moon. And all my friends will come to visit. 怎么了你？掉了？掉进去了是吗？不是，没事，掉进去了，能不能想办法把它拿出来？不是钻进去，要不要爸爸帮你把它拿出来啊？不是钻进去，它自己跑进去了？不是，那是什么？什么都不是，过去。好，过去，我过去。